Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai gilé ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ó Rohingya maa baf ókkol, Rohingya mozolum ókkol, Rohingyar mastor, daktor, moloi alom, injiniyar, profesor, boro boro lidar ókkol, gorib dukkiya bái bondú ókkol, Allar waste añár mesej san fúno bazi ól. Fúniyore zodi bála lagile ar uggwá báiyore share gorí diba. Faille social mediat tuli diba. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ó báiyain, búl óile búl foromokke, biyadobi óile añí onorattún házar házar maf sai, maf gorí diba buli añí acá gorí. Ó báiyain, Allah Rabbul Alamine duniyait maze rizuk toiyar goijje. Rizuk tuñí faiyó hoór, Allar hañsé cúkuriya goró. Allar hañsé cúkuriya goró. Tuñí háiyo, tuñí cúkuriya goró. Ó báiyain, Arkan báñgi surma sur ói giyé. Rohingya maa boin ókkol, Rohingya baf báiyain ókkol, sóñço masum bacca ókkol, zará foran loi basi asó, gúijja ai faro ba uidda ai faro, añsure bisiriye Musolman country buli hoi Bangladecot aiyóre asóro loiyó, tóile Bangladecor asóro faiyó. Bangladecor zonogone zeddúr saájjo modot goijje, Bangladecor hókumote tuáñrare zeddúr asóro diyé, yíanor cúkuriya tuáñrattún gorá foribó báiyain. Yíanor cúkuriya tuáñrattún gorá foribó. Zeén naki añí hái añí cúkuriya no goillé, ar zonor cúkuriya ki añálla kobul óibo niki ze? Honódino no buzé. Tóile Bangladecor rifúzir kempot maze hom se hom 10-12 lak, 13 lak Rohingya Musolman ókkol asó, mozolum ókkol asó. Añí onorár hañsé ekkán onuród gorír, biyadobi óile añí onoráttun maf sai, añzur gorí. Beggún dukkót, beggún obáfot, beggún bidecór saájjo modot hoódde, éndilla gorí solódde. Bout kiyá magi fúzi solór, bout kiyá ek bela hái tin bela no hoór. Añí dekír. Tarforóu añí onoráre onuród gorídde, ó bái, zeddúr hoór, zeddúr faiyó hástan, édduror cúkuriya tuáñttú gorá foribó. Tuáñrgán cúkuriya zodi ce añí goillé añárgán kobul no óibo, añárgán añáttu gorá foribó. Buijjó né báiyain? Ó maa baf ókkol, bái bondú ókkol, murubbi ókkol, zará Bangladecót aiyóre Tokiyot óiyo rifúzir kempot maze, terfalor sánir tole zará Tokiyot óiyo, foranná loi aijjó basi asó. Ek bela hái ar ek bela no hái óileó, Bangladecót maze ziyán bifot soler, Allar hókum accíl, yián honíkiye ducmanai gorí gorók ba Allar hókume ók, zendilla óiye ri. Toi yiánor maze tuáñra ei mouka faiyó de ibár maze tuáñra yián eri noiddo, yián ekkána gorí dóri loibálla cesta goró. Mahábul Alom Milar bái Bangladecór uggúa sambadik, íba uggúa midiya. Híbaye tuáñra Rohingya Musolmanore ekkána gorí icárat goijjé dé. Éddurot maze tuáñra buzí no faillé, tuáñra bicí goltit táiba. Añára Rohingya koum bicí bekuf ói táiccum, yían zodi ce buzí no fari de óile. Ar noóile Mahábul Alom Minar báiyottún e hotá yían hoó no foittó. Tarforóu Musolman hátire antorikota hísabe íbaye ekkán icára gorí diyé dé, tuáñra bekuf ói no táikko. Bekuf ói táiba bóli tarforóu añí tuáñrare ekkána gorí hozak gorí didde. Ar noóile íba uggúa Bangladecór midiya, Bangladecór sambadik, híbattú Ruáinggare hoibár honó eddur dabi dabar nái. Tarforóu Musolman hátile icárat gorí diyé dé yían Ruáingga Musolmanollá matá dhiañi giyé goi. Éttor bálai ar kiyé no goré. Yían ekkán birat ekkán buddír hotá, birat ekkán bálair hotá. Yían ekkán siyasotor hotá. Yían ekkán ufar goijjé íbaye. Te faille E Bangladecót maze córonartir kempottún matá gona uggúa uggúa thiañ dile hóde 13 lak asé ba 10 lak asé. Tóile 10 lak thiañ uçír de no ze? Bangla thiañ, matá gona uggúa uggúa thiañ dile 10 lak kúa thiañ uçér to, 12 lak, 13 lak, 14 lak ín no hoóir ar añí. 10 lak kúa thiañ to uçér. Bangladecór rifúzir kemp, córonartir kempottún 10 lak kúa thiañ Bangladecót boinnai hóti furon óiye de, é zagat maze sáaijjo modotollai Bangladecór rifúzir kemp, córonartir kempottún ei thiañgún loi tíaiyé. Edúa thiañ loi modot goríbollai ekkán musáada hísabe, Allar hókum Rosúlor torika mozin, musúlman bái hísabe, antorikotor than hísabe, sáaijjo modot loi buli hoiyére mani tíaiyé edúa thiañ loiya. Yián fura duniyait maze ekkán rekod óibo de hotá. Zeén naki hoilam tuáñrare, Bangladecót maze héstan faiyó de tuáñra Bárot rastore sáaijjo modot gorók. Tuáñrare ódode baçi dedde Bangladecór torfóttun. Bangladecór zonogon óite, senabahinni óite, hókumot óite, hé, fulic fiyada óite, beggíne sasori goríyere tuáñrare zar zargín tare tare buzái dedde, hódode Bangladece. Baár decóttun hono tuáñrare sikiuriti yó no de, tuáñrare eçe baár decór uggúa komiti diyére tuáñrare eçe hána ogaira ín borat gorí no der. Ódode Bangladecór torfóttun dedde ze. Te hétolla hoóidde báiyain, Arkan báñgiyére dóngco óigiyoi, háñsuri bisuriyére, lengforan loiyére, musúlman kantiri buli hoi dhakor Bangladec, yíanot maze aiyére zehón forannán basaibállai asóro tuaiyé, asóro diyé, yíanor cókoriya tuáñrattú gorá foribó. Tuáñrattú nái, aññí dekír, kintu bát to no hái hono basi nái. Hámaká bát to hór. 10 lak maincé hámaká futti ottó ottó zeddúr fare eddúr. Zohó há, faní hó, ba rus birani di bát hó. Hór de no ze. Te ek bela no háile uggúa thiañri. Ek bela no háile uggúa thiañri 1 thiañ. Te 10 lak maincé 10 lak kúa thiañ. 1 thiañ dóri dórile 10 lak thiañ no né? Te zobor no óito. Tuáñrare zoribana no goríto. Yián tuáñrar bálailla hoóidde, yián ekkán biccó rekod gorá óibo. Yián fura duniyait ekkán biccó rekod gorá óibo. Bangladecór córonartir kemfottún Bangladecót boinnai hóti furon óiye de zagat maze sáaijjo modotollai e córonartir kemfottún edúa thiañ loi tíaiyé. Musáada goríballai. Yián ekkán biccó rekod gorá óibo. Ei cókoriya yián Allah Rabbul Alamine zudi se kobul goijjé de óile, tuáñra faiyó de no báiyain. Ruáingga koumor neta keta, Iurup, Amerika, Ostréliya, Kenada, mani fura duniyait maze zeduggún Ruáingga musolman ókkol giyé goi, ítara setel ói giyé, ítara lain ói giyé, ítara hát falanot maze aiyési furti gorér, ítara zaá dibo dibo, no dibo buli no hoóir añí. Dibo, ítara zaá dibo dibo, híin óiye de alok hísab. Fóire, fokire fottí din mage, mage de íba yó. Har uggúa manúic magiyó no farer, íte lamba ói leçai leçiyére, áttat girgirar de, áttan sattá gorí di girgirar. Ói íte fottí din mage de, íte rastattú áñçi zaite, óitare deikké, íte lamba ói leçi roiyé, át ekkánoré engori sattá gorí di girgirar. Matiyó no farer. Át ekkán sattá gorí di girgirar de. Héçe ó fóori báiye, híte nize magedde manúic, híte zaiyére, e fóori bare, óile átor uore hána diyé, noóile 500 thiañ diyé, noóile uggúa thiañ diyé. Allah Rabbul Alamine yían zodi se kobul goijjé de óile, ítalla yían niyam ano na. Toi tuáñrar bái añí cúndor gorí buzait faijjí né, hoi no fari. Allahu alam, Allah kobul gorouk. Toi onoráttu zodi se doiyal aile, ei córonartir kemp, rifujir kempottún uggúa komiti bañdiyére, matá gona uggúa uggúa thiañ tulile 10 lak thiañ ói. 12 lak, 13 lak, 14 lak ín añí no hoóir. Basi kuçiyére cúda 10 lak thiañ. Matá gona uggúa uggúa thiañ. Rari duri ebbare foóir miskin, leda fua, gura fua, ín bad dile noóile 1 lak bad zogói, 2 lak bad zogói, 3 lak bad zogói, 4 lak bad zogói. 14 lak hoddé no né, 14 lakor mazé 4 lak bad dile toó 10 lak no né, e 10 lakor hotá hoiddé. Matá gona uggúa uggúa thiañ dile báiyain, Allar waste, matá gona uggúa uggúa thiañ tulile 10 lak thiañ. 10 lak thiañ, Mahbubul Alom Minar báiye zibá hoiyé, híba indirectly hoiyé de, tuáñrare direct no hoó. Icára gorí diyé de, aholoré icára, biaholoré tecára, tuáñra buzí no faror falla. Híba rifujir kempottún héndilla uggúa dola zodi se zuhar goró, dola íba óre Bangladecor Uttor Bongot maijjé faní uçiyére, faníye dholi zargói de, dola íba zodi se félaile ekkána gorí usol óile yían maijjé hoógga manúic zodi se e dola íbar uore uçí bóut di tíai faille, yíane niyam, yían hoitó saiyé de. Mahbubul Alom Minar báiye Ruáingga musolman dec bidece giyé, kuthipoti, cílpoti, dhoóñr dhoóñr neta keta, kuálar de, ítara faille do, hoiyé de íba. Aholoré icára, biaholoré tecára. Tuáñrare inkar diyé de. Yían tuáñrar matá dhiañ giyé goi, baf dadar fálai. Yían matá dhiañ giyé goi. Yían hoiyé tuáñrattún kiyá no asíl. Ei cómot maijjé, ei cúzukot maijjé, ei córonartir kempottún héndilla 10 lak thiañ zodi se uggúa bunda, zeçé faníye dholi giyé goi, eçé zodi se mela maródde óile, híba sára biccót maijjé ekkán rekod óibo. Yían onorá sinta bábna gorí saiyére, Allar waste añí tuáñrar hát dóri, foót dóri maf sai. Ruáingga musolman hísabe tuáñra kempor bútore uggúa komiti goríyére, matá gona uggúa uggúa thiañ. Ze báiyottú toufik asé, híbaye nize kúci ói hoibó de añáttun 1000 loiza. Ze báiyottún dil asé, dhoóñr holiza asé, e báiye hoibó de añáttun 10,000 loiza. Tóile rari furi, miskin, magoinna, foóir, báñgasura, ín bad doó na ettún. Ó báiyain, ín bad doó na ettún. Tóile kempor bútore duandari gorér, bebsá banijjo gorér, sífuare gorér. Hítara kiyá 100 thiañ diyé, kiyá 500 thiañ diyé, kiyá 5 thiañ diyé, kiyá 10 thiañ diyé. Héne téne 10 lak thiañr hotá hoiyí de na, 10 kuthi thiañr hotá no hoitó. 10 lak thiañ e córonartir kempor rifuzi, fokir miskin, osóhai, théngor tole meçi nái de, héndilla musolmane zodi se héndilla uggúa dola toiyar goríyére zodi se ói Uttor Bongot maijjé faníye dholi félaiyé de, héçe zodi se mariyére uggúa tuppá toiyar gorí faille, e tuppá íbar maijjé zodi se 5,000 gua, 10,000 gua manúic, 10,000 gua manúic zodi se tuppá íbar uore uçí tíai faille, Allar hañsé faiyó, bondar hañsé faiyó, sára biccó rekod gorá óibo. Ar onorá ekkán búl no buijjó, kempot maijjé ekkán demonstration goitté, ekkán banner tuilté, zehón ekkán hotá tuilté, duniyair maincé buzí fare fán gorí, separate gorí gorí, cúndor babe buzít fare fán gorí ere ekká tulón nan bicí bála óibo fán lage. Tóile tuáñra demonstration goró, ekkán hotá tuló de, fú gorí beggún uzor do, háre ki hoiyó, háre ki no hoó, ki hoitó sór, ki hoitó no sór, ín gom gorí buzá no zai zeba. Yíanolla añí onoráre yían ekkána gorí inkar dilam, onorá aib no dóijjo, biyadobi óile maf gorí diyó. Toi añár hotágan zodi se buzí faijjó de óile, Allar waste yían bicí añí cúkuriya goijjóm. Añár cúkuriya añí no goillé, ar zonor cúkuriya loi añí gáth farai no faijjóm ze. Te hotálla añí onoráre hoilam de, Arkan báñgi surmasur ói giyói, maa, baf, bái, bóin, sóñço masum baiccá, eé, kuthipoti zomidar, beggún fokir ói giyói, beggún ek dhoilla ói giyói. Leng foran loiyóre honó boitta asuri bisiri Bangladec ekkán Musolman rastor buli hoi asuri bisiri kul dóijjo, Bangladecót aái assóre faiyó. E assóror bodola, e onudan yían zudi se tuáñra di zano dóile sára biccó rekod gora ekkán ham óibo de ekkán. Ruáingga koumor foicá ola dec bidecót asé, baár decót asé, dhoóñr dhoóñr foicá ola, Arkan kini faribó de tottór foicá ola, hítara dibó, nodibó, híin nosaiyó. Tuáñra íba Mahábul Alom Minar báiye íba aholoré icára, biaholoré tácara aiyé de. Hattú dil hottór, har córil hottór, har holiza hottór, yían zani saiyé de yían. Yían faldat tuillé de. Tuáñrare icára gorí diyé de. Ar noóile híbattú íin hoón, hoó nofoittú. Hoiyé de yían añárar matá dhiañi giyé goi. Ettór bála kiyá nógoré. Íbar agodi honíkka tuillé né hotá? Te hotálla fóir miskin beggúnottún asé mobáil, beggúne deikké. Bangladecót maijjé hondilla hóti óiye de yían. Kuthi kuthi, miliyon miliyon thiañ ókkol dóngso ói giyé goi. Ei faní ibát maijjé. Tuáñra sóge dehór, hotto boro boro thóli gari, kerain gari, zaáñs ókkol, ei bondoror kerain diyére mal tulé de endilla, kerain ókkol bái zar goi de, birisot zaiyére dam gorí bazi biris uddá báñgi felaitó saádde. Dehór de no tuáñra ze. Ar goru muc lak lak no né, bái zar goi de beggún holla baade kessú dahá giyé né. Toi baár decót maijjé zaiyére foicá gorí hamai, decót maijjé farom kúille, héndilla házar házar farom ókkol ekkuare dóngso ói dholiyére gel goi de no né. Kuthi kuthi manúic fokir ói giyé goi, odode Ruáingga zerimme óiye, héndilla ói giyé goi Uttor Bongo. Ruáingga dón doulot ola, sair tala, fañs tala tottar gór, 100 dun, 200 dun zaga sombot ola, héndilla doni ókkol, beggún fokir ói giyé de no né. Te héndilla Bangladecór Uttor Bongot maijjé yó héndilla fokir ói giyé goi ehón. Kuthipoti, cílpopoti ókkol fokir ói giyé goi. Ei boinna ibái, faní ibái. Kiyá ducmanai gorí goijjé, yían dekír. Toi añí sóñço maincé yían eddur hoói laf nái. Toi onorá yó yían buzí sindi saáiyere Allar waste. Hode haré ki dile faiyum? Haré ki goille añí razi gorí faijjum? Hé, añár nizor bútore demak táile ar zonottú buzái diya no foribó. Tarfore onoráre añí ekkán sóñço maincé icárat gorí dilam, yían búl no buijjó, añí onoráttun maf sai biyadobi óile. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.